Hi guys, welcome back. So we are going to be checking out Gilola Giglola Cinquetti Eurovision Song Contest winners 1964. Okay, did she win the Eurovision? Okay, let's check out. Årige italienske sangerinde fortæller os, at hun er for ung til at gå ud, for ung til at blive forelsket. Men hvis vi kan vente, så har hun alderen. Nonoletta, jeg har She won the Eurovision Nicola Salerno og 1964. Mario Panzeri. Dirigent er Gianfranco Monaldi. Og her kommer Gigliola Cinquetti. Okay, Giola Cinquetti. Underholdningschefen for Danmarks Radio, Svend Petersen, vil nu overrække medaljerne. Nyt joka tapauksessa ennen Tanskan television ohjelmanjohtaja Sven Pedersen ojentaa Det er 9. gang, hopeaisen Grand Prix-mitalin. Eurovisionen udleverer medaljen for Melodi Grand Prix. En stor, smuk sølvmedalje. Og da jeg ved, at den engelske tekstforfatter, Mr. Pantori, er i salen, beder jeg ham komme op. Ja, det burde jeg selvfølgelig gøre på italiensk. Kutsutaan myöskin Monsieur Panzeri er det. tekijät näkyviin, sikäli kun he ovat paikalla. Valokuvaajia on monta kymmentä lavan alareunassa. Ja nyt näkyy juoksevan ainakin tämän kappaleen säveltäjä. Niin, että meidän on vaikea tässä käydä tunnituksen on. Non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te. Was this how the Eurovision was performed at that time? Non avrei nulla Just calm, I love her. da dirti, perché tu sai molte più cose di me. Lascia che io viva un amore romantico nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no, non ho l'età, non ho l'età per amarti, non ho l'età per uscire sola con te. Se tu vorrai, aspettare. Guys, I love how simple everything is. Quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Lascia che io viva un amore. Guys, there are no backup singers, no costume, no dancers, no flashing lights, no jewelries. She's just herself singing. This is the most natural performance I've seen. Just so natural. Wow, let's continue. Romantico nell'attesa che venga quel giorno, ma ora no,
per uscire sola con te, se tu vorrai, se tu vorrai aspettarmi, quel giorno avrai tutto il mio amore per te. Guys, this was so beautiful. I am in love with the song and the singer. Everything looks so natural. She's so amazing. She has such a peaceful and simple voice. And I must say, we've missed. We were not born then. I wasn't born then, but I wish I was born then. This was so beautiful. Tell me more about her. What do you think? Don't forget to like, share, subscribe. I'll see you all in our next video. Bye.